أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب ونفعنا الله تعالى بعلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم Babul ahadits shahihah utawi iki kubab nerangake pira-pira hadis as-shahihati kang sahih al-waridati kang tumeka wa aqwalil a'immati lan pira-pira ucapanane pira-pira imam fi fadhaili tashihin niyati ing dalam pira-pira kautamaanane nyohehakenane pira-pira niyat. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam waruhaswira. I'lam waruhaswira annal ibadata ing satemene ibadah iku qismani rong bagian. I'lam annal ibadata qismani ing satuhune ibadah iku rong bagian. Jadi perlu difahami bahwa ibadah itu ada dua bagian. Qismun qurbatun mahdhatun. Utawi sebagian kurbatun iku gawe pamarek mahdhatun kang murni. Laisa fiha kang ora ono fiha iku tetep ing dalam kurbah maknal wasilati apa makna wasilah aslan ing dalam asale utawa sama sekali. Bagian pertama dari ibadah yang terbagi menjadi dua bagian. Nah itu kurbatun mahdoh. Artinya benar-benar murni ini hanya taqarrub. Mendekatkan diri kepada Allah yang tidak ada di dalamnya itu makna wasilah, makna pelantaraan. Contohnya kasolati koyo solat, waz zakati lan zakat, wal haji lan haji, wal qur'ani lan maca al-Qur'an, wa saumil lan puasa, wa tasbihil lan maca tasbih, wa tahlilil lan maca tahlil, wa nahwi halan umpamane kabeh. Jadi sholat, zakat, haji, baca Quran, puasa, tasbih, tahlil dan sebagainya. Nah itu semuanya itu ibadah kurbah mahdhatun. Artinya benar-benar itu mendekatkan diri kepada Allah. Tidak ada makna wasilah di dalamnya. Sehingga wanah ufaniyatu maka utawi niat fi hadzal qismi ing dalam ikilah bagian sartun iku dadi syarat li sihhati kadwe sahih bil ittifaqi kalawan mufakat ulama. Hatta laulam tujat sehingga lamun ora den temu iyo niat lam tasihha mangka ora sah iya kurbah. Jadi niat di dalam bagian yang pertama ini
yaitu ibadah yang benar-benar hanya mendekatkan diri kepada Allah, tidak ada mengandung makna wasilah. Maka masalah niat di dalam hal ini itu dijadikan syarat untuk kesahannya. Sehingga kalau tidak ditemukan di dalam ibadah kurbah tersebut niatnya, maka lam tasihah, ibadah kurbah tersebut tidak sah. Karena ini sudah menjadi kesepakatan ulama. Sehingga kalau niat tidak dijumpai, tidak niat di dalam ibadah-ibadah tersebut seperti sholat, zakat, haji, nah itu lam tasihah, ibadah-ibadah tersebut tidak sah. Wa yajibu qada'ul faraidi lan wajib apa ngodoni pira-pira kefarduan wal wajibati lan pira-pira kewajiban. Minha saking kurbatun mahdhah. Bahkan wajib untuk mengkodoi. Jadi ibadah-ibadah kefarduan, kewajiban dari ibadah mahdhah tersebut, bila mana tertinggal wajib untuk dikodoi. Wa qismun fihi maknal wasilati. Utawi sebagian iku fihi tetap ing dalam qismun maknal wasilati. Maknal wasilati opo makna wasilah. Bagian kedua dari ibadah terbagi menjadi dua bagian. Jadi bagian yang kedua, nah itu di dalam bagian tersebut atau ibadah tersebut itu mengandung makna wasilah. Jadi mengandung makna wasilah, mengandung makna pelantaraan. Contohnya kal wudu'i kaya wudu wal ghusli lan adus wajib atau adus sunnah wal iqamati lan iqamah wal azani lan azan wa ta'limil qur'ani lan ngawuruk al-Qur'an wa nahwi halan umpamane kabeh. Nah itu wudu, mandi, iqamah, azan dan lain sebagainya. Nah itu ibadah-ibadah yang mengandung makna wasilah, makna pelantaraan. Fa fi hadzal qismi maka ikut tetap ing dalam ikilah bagian khilafun utawi perbedaan bainal Hanafiyati wasyafi'iyati antaraning mazhab Hanafi wasyafi'iyati lan mazhab Syafi'i. Jadi di dalam ini bagian yaitu ibadah yang mengandung makna wasilah. Maka mengenai niatnya, nah itu terjadi perbedaan antara kalangan Hanafi dan kalangan Syafi'i. Fa indal Hanafiyati maka iku tetap mungguh madhab Hanafi an-niyatu utawi niat laisat syarton. Iku ora ana ya niat. Syarton iku syarat li sihhati kedue sahe hadal qismi. Menurut madhab Hanafi, mengenai niat di dalam ibadah yang mengandung makna wasilah, itu bukanlah dijadikan syarat untuk kesahannya. Bin nafsil amri di dalam buktinya. Jadi syarat menurut Imam Hanafi di dalam ibadah yang mengandung makna wasilah itu tidak dijadikan syarat untuk kesahannya di dalam buktinya. Akan tetapi balhiya balikantah utawi iya niat syartun iku dadi syarat likaunihi karena anane hadal qismi ibadatan iku ibadah mustaujibatan kang netepaken lisawabi kadue ganjaran. Jadi akan tetapi syarat itu menurut madzhab Hanafi dijadikan syarat karena ya bagian ibadah tersebut yang mengandung makna wasilah, karena itu ibadah yang menetapi yang mendapatkan pahala. Jadi kalau ibadah-ibadah tersebut tidak diniati seperti wudu, adzan, iqomah, nah itu
tidak mengakibatkan ibadah-ibadah tersebut tidak sah, akan tetapi hanya sebatas tidak mendapatkan pahala. Tapi kalau diniati maka akan mendapatkan pahala. Nah itu menurut mazhab Hanafi. Li'an nantifa awas fil ibadati karena saestune nerima kasebene sifat ibadah li adamia karena ora onone syarat la yujibu iku ora ngawajibaken yo intifa al wasilati ing nerima kasebene wasilah li adam ihtiyaji hadal wasfi karena ora butuh ikilah sifat ilaiha maring niat. Ya karena tidak butuh niat. Niat hanya sebatas dijadikan syarat agar supaya hasil pahala ibadah, bukan sahnya ibadah tersebut yang mengandung makna wasilah. Itu menurut mazhab Hanafi. Bikhilafil qismil awali, kelawan berbeda bagian kang awal, yaitu ibadah yang benar-benar mengandung makna taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah saja, tidak mengandung makna wasilah. Jadi bikhilafil qismil awali, berbeda bagian kang awal, it laisa karena ora ono iku fi tetep ing dalam qismil awali illa wasful ibadati angin opo sifat ibadah. Beda dengan ibadah bagian pertama tadi. Nah itu mah ada sifat ibadahnya sehingga kalau tidak niat tidak sah. Faidan tafa hadal wasfu, maka tatkala nerima sepi hadal wasfu opo ikilah sifat bi adamiha kelawan sabab ora onone niat batola maka batal iyo hadal kismi, ya kismil awal batal kalau tidak niat. Sholat tidak niat batal, zakat tidak niat batal. Min aslihi saking asale ikikilah hadal wasfi. Idhuwa karena utawi iyo hadal wasfi atau hadal wasfu maudu'un iku den pernakan fi syar'i ing dalam syara' limujarradi taqarrubi karena milulune taqarrub ilallahi maring Gusti Allah la ghairu ora liyane taqarrub ilallah. Jadi memang bagian pertama itu sudah menjadi kesepakatan ulama, artinya ibadah yang tidak mengandung makna wasilah, jadi khusus hanya mendekatkan diri kepada Allah itu sudah menjadi kesepakatan. Kalau tidak ada niat maka tidak sah. Beda dengan bagian yang kedua tadi. Masalah niat itu terdapat perbedaan antara Syafi'i dan Hanafi. Kalau Hanafi itu yang namanya niat itu dijadikan syarat untuk hasilnya pahala, bukan untuk sahnya ibadah tersebut yang mengandung makna wasilah. Wa inna syafi'iyati lan mungguh ulama syafi'iyah mungguh madzhab syafi'i an-niyatu utawi niat fihi ing dalam ismun fihi makna wasilah syartun utawi syarat lisihati kadue sah aidon halim alih. Tapi menurut mazhab Syafi'i mengenai bagian yang kedua, yaitu ibadah-ibadah yang mengandung makna wasilah, maka khusus masalah niatnya itu disyaratkan. Artinya mazhab Syafi'i di dalam ibadah-ibadah yang mengandung makna wasilah itu disyaratkan harus niat. Lisihati karena arah resah. Artinya kalau ibadah-ibadah yang mengandung makna wasilah itu tidak diniati maka tidak sah. Karena niat di dalam ibadah yang mengandung makna wasilah itu menurut mazhab Syafi'i itu dijadikan syarat untuk kesahannya. Untuk kesahan ibadah tersebut, bukan masalah pahala. Nah ini menurut mazhab Syafi'i. Kal qismil awali koyo bagian kang awal, ya tidak ubahnya seperti bagian yang pertama, yaitu ibadah yang mengandung makna kurbah.
mengandung pendekatan diri kepada Allah semata, tidak mengandung makna wasilah. Jadi sama-sama kalau tidak diniati ya tidak sah. Liqaulihi, Imam Syafi'i menetapkan demikian karena ada dauhan Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, innamal a'malu binniyati. Angin pastine utai piro-piro amal binniyati iku tetap kelawan niat. Bittifaqil Bukhari wa Muslimin, kelawan mufakat Imam Bukhari dan Imam Muslim, an Umar bin Al-Khattab, saking sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, mugi ngaridoni Allah subhanahu anhu, saking Ibnu Umar, saking Umar bin Al-Khattab. Kala ngucap ya Umar bin Al-Khattab, ngucap-ngucap ing lapat qala Rasulullah, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu angin pastine utawi pira-pira amal binniyati iku tetep kelan pira-pira niat. Wa innamal likulli imri'in, lan angin pastine iku tetep kode saban-saban wong sawiji manawa utawi barang kang niat ya kulli imri'in. Pamangkanat hijratuhu, maka utawi sapane wong iku kanat ono hijratu apa hijrah si wong ilallah maring Allah wa rasulih lan rasul Allah, fa hijratu maka utawi hijrah siman ilallah iku tetep maring Gusti Allah wa rasulih lan utusane Gusti Allah. Wa man kanat lan utawi sapane wong kanat iku ana hijrah apa hijrah si wong ila dunya maring dunya yusibu kang nania wong ing dunya aw imra'atin atau wong wadon yatajawajuha ngani kae si wong ing imra'ah, fa hijratuhu maka utawi hijrah siman ila mahajaro iku tetep maring barang kang hijrah siman ilai maring emak. Tergantung niat. Maka berdasarkan hadis-hadis ini, maka Imam Syafi'i menetapkan bahwa niat itu dijadikan syarat sahnya ibadah. Baik di ibadah bagian pertama maupun di ibadah bagian yang kedua. Itu menurut madhab Syafi'i. Wa yambaghi lan sayogyane. Lan sayogyane lil qari'i kedue wong kang maca Al-Qur'an. Wal muqri'i lan wong kang den wacakaken Qur'an. Wa ghairihi malan liyane qari wal muqri ayak sudah utawi entah neja iya si qari utawa al muqri bidzalika kelan mongkon qiraatil Qur'an ridallahi ta'ala ing ridone Gusti Allah Ta'ala. Jadi seharusnya bagi orang yang baca Quran dan orang yang dibacakan Quran, artinya mendengarkan Quran dan lain sebagainya, yang nyimak, nah itu tidak ada lagi seharusnya atau diharuskan tujuannya dengan membaca Al-Quran tersebut atau dengan Quran tersebut hanya untuk menggapai ridho Allah. Jadi orang-orang yang baca Al-Quran, mendengarkan Quran, menyimak Quran, nah itu tujuannya harus semata-mata mencari ridho Allah, bukan daripada selain ridho Allah. Qala Allah Ta'ala, dawa Allah Ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakah wa dzalika dinul qayyim wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru lan ora den perintah ya jin lan manusia illa liya'budu angin tepanya tak ibadah ya jin lan manusia Allah ing Allah mukhlisina hale kang ikhlas kabeh lau kadhe Allah adina ing agama hunafa hale kang condong ayo qimu lan ngajumenaken yang kabeh as-shalat ing salat wa yu'tu lan ngawi yang kabeh az-zakat ing zakat wa dzalika utai mongkon-mongkon wa ma umiru illa liya'budullah ikhlas dinul qayyimati iku agama kang jejeg. Nah, jadi orang yang baca Quran, mendengarkan Quran, menyimak Quran, dan sebagainya, nah itu tujuan dengan Qurannya itu tidak lain adalah menggapai ridho Allah, tidak selain daripada ridho Allah. Nah, ini berdasarkan
Pengandikan Allah Ta'ala wa ma umiru liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Wa hadzal hadis wal ayatu utawi iki kila hadis wal ayatu lan ayat min usulil islami iku tetep saking piro-piro asale Islam. Wa an Ibni Abbas dan saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu satun Ibnu Abbas qala iku dawuh ya Ibnu Abbas dawuh-dawuh ing lafat inna ma yuhfadur rajuli ala qadri niyatihi inna ma pastine yuhfadu dan raksa ar-rajul inna ma yuhfadu ang pastine dan raksa ar-rajulu sapa wong lanang ala qadri niyatih iku tetep ing atase kadar niate si rajul. Ya tergantung niatnya. Wa an ghairihi lan liyane sahabat Ibni Abbas ngadawuhaken innama yu'ton nasu ala qadri niyatihim angin pastine den awehi annasu sapa manusia ala qadri niyatihim ing atase kadar atau saukuran piro-piro niat annas. Jadi orang-orang itu diberi oleh Allah sesuatu ya menghitung kadar niatnya tergantung niatnya. Kalau niatnya urusan akhirah ya diberi akhirah oleh Allah. Kalau urusannya dunia ya diberi dunia oleh Allah. Tergantung niat. Kaza kaya mengkonon-mengkonon wayam bagilul qari wal mukri zakaro utawi nuturhu ing za An-Nawawi sapa Imam An-Nawawi fi adabi hamalatil Quran ing dalam kitab adabi hamalatil Quran. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi la yaqbalullahu qaulan illa bil amali. La yaqbalu ora nerima Allahu sapa Allah qaulan ing siji ucapan illa bil amali angin kelawan amal. Jadi ucapan itu diterima oleh Allah terkecuali dengan amal. Wala yaqbalu ora nerima Allah qaulan ing siji ucapan wala amalan dan ora perbuatan illa biniyati angin kelawan niat. Jadi ucapan perbuatan diterima oleh Allah dengan adanya niat. Wa kadzalan koyo mengkonon hadis qala dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la ajra liman la niyata lahu. La ajra ora ono ganjaran utawa pahala iku maujud liman la niyata. Kaduwe wong kang ora ngaduwe niat maujud lahu kaduwe si man. Jadi tidak ada pahala bagi orang yang tidak ada niat. Wa qala Abu Hurairah lan dawuh sapa Abu Hurairah radhiyallahu an. Annasu utawi manusia iku yub'asuna den tangekaken yo annas yaumal qiyamati. Ing dalam dina kiamah ala qadri niyatihim. Ing atase ukurane piro-piro niate annas. Wala muriziro anna kulla amalin. Ing satemene kulla amalin sakabehe amal ya'malu kang amal yu'malu kang den pigaweni iya kulla amalin fa innahu mangka iku mangka setuhune ya kulla amalin yahtaju iku butuh ya kulla amalin ila arba'ati asya'a maring papat piro-piro perkara. Jadi perlu diketahui bahwa seluruh amaliyah yang kita kerjakan, nah itu seketika hendak dikerjakan, maka sebelum mengerjakannya itu membutuhkan 4 perkara. Jadi setiap amal yang hendak dikerjakan itu membutuhkan 4 perkara. Pertama, ilal ilmi bihi, maring ilmu bihi kalawan amal. Qabla syuru'ihi ing dalam sadurung ngelakokakenane amal. Jadi pertama, amal itu butuh terhadap ilmu.
Jadi sebelum melakukan amal tersebut ya harus butuh ilmunya dulu. Seperti sholat, puasa. Sebelum kita melakukan sholat, puasa, ya kita harus tahu ilmunya dulu. Kita butuh ilmunya dulu, ilmu sholat, ilmu puasa, ilmu zakat. Wa ila lan lamun wa ila lan lamun wa ilam yakun qabla suru'ihi kana mayubsiduhu mangka ono apa barang kang ngaruksak ya barang hu ing amal aksaro iku luwi akeh mimma yuslihuhu tibatan saking barang kang matutaken ya barang hu ing amal. Jadi kalau amal itu sebelumnya tidak diilmui, maka yang ada amal itu, maka yang ada amal itu lebih banyak rusaknya daripada maslahatnya, baiknya. Jadi amal yang ia kerjakan lebih banyak kerusakannya dibandingkan kebaikannya. Nah ini karena amalnya tidak disertai dengan ilmu. Maka bagi kita yang hendak mengamalkan satu amaliyah ibadah, ya sebelumnya kita tahu dulu ilmunya agar supaya yang kita kerjakan itu lebih banyak kebaikannya dibandingkan kerusakannya. Tapi kalau amal itu tidak disertai dengan ilmu, maka kerusakannya akan lebih besar dibandingkan kebaikannya. Wa ila niyati inda syuru'ihi lan maring niat inda syuru'ihi nalikane tumandange amal utawa ngalakokanane amal. Kedua, yang dibutuhkan dengan amal yaitu sebelum kita mengerjakannya. Kedua, kita itu membutuhkan terhadap niat sebelum mengerjakannya. Jadi sebelum mengerjakannya kita terlebih dahulu niat. Wa ila sehingga kalau tidak niat fala jaru maka ora den awehi pahala iyo amal. Kalau tidak niat ya tidak akan dikasih pahala oleh Allah. Liqaulihi dari mana dalilnya? Liqaulihi ya karena ada ucapannya Kanjeng Nabi alaihi wasallam yaitu la ajra liman la niyata lahu. Ora ono ganjaran iku maujud liman la niyata. Kadue wong kang ora ono niat iku maujud lahu kadisimpan. Jadi tidak ada pahala bagi orang yang tidak niat di dalam beramalnya. Harus niat. Karena niat yang dibutuhkan dengan amal sebelum amal tersebut dilaksanakan. Kemudian amal itu juga selain butuh terhadap ilmu niat, amal butuh juga terhadap wa ila sabri lan maring kesabaran. Butuh kesabaran. Ba'da suru'ihi ing dalam suwise ngalakokakenane amal. Jadi setelah kita mengerjakan amal tersebut, maka kita juga membutuhkan kesabaran fi ing dalam amal. Wa ila kalau tidak ada kesabaran setelah mengerjakan amal tersebut fayakunu maka ono taksiruhu apa papekane amal aksaro iku luwih akeh min tauqirihi saking ngagungakenane amal. Jadi kalau tidak ada kesabaran setelah mengerjakannya, maka yang ada amal tersebut akan banyak keteledorannya dibandingkan memperoleh keagungannya. Akan lebih banyak meremehkannya dibandingkan kita memuliakan amal tersebut. Kemudian yang terakhir amal itu butuh wa ilal ikhlas maring ikhlas. Jadi amal itu butuh ikhlas. Inda taslimihi nalikane masrahakenane amal ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Jadi harus ikhlas. Sehingga kalau amal itu seketika dipasrahkan kepada Allah tidak ikhlas, fayuraddu maka den tolak amaluhu opo amal si wong
alaihi ing atase Gusti Allah. Jadi kalau amal itu dipasrahkan kepada Allah tidak ikhlas, maka ya amal itu tertolak. Wala yaqbalu lan ora wala yuqbalu lan ora den terima yo amal anu saking si wong. Jadi tidak terima, ditolak iya, tidak diterima ya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau amal tersebut tidak ada keikhlasan. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam fi hadil qudsi ing dalam hadis qudsi. Al ikhlasu utawi ikhlas sirrun asirruhu sirri iku rahasiane ingsun. Al ikhlasu utawi ikhlas sirrun iku rahasia min asrori saking pira-pira rahasia ingsun. Astaudi'uhu kang ngapre nitipakan ingsun hu ing ikhlas qalba man uhibbu ing atine wong kang demen ingsun min ibadi saking pira-pira kaulane ingsun kada kaya makanan-makanan dawan Kanjeng Nabi bisa di Ali ing dalam Sayyidi Ali Gusti ing dalam Sayyidi Ali aliyin. Wa qala al-Imam Suyuti lan dawuh sapa Imam As-Suyuti fil Itqan ing dalam kitab Itqan. La tahtaju qiraatul Qur'ani. Ora butuh qiraatul Qur'ani apa maca Qur'an. Ila niyatin maring niat kasa iril azkari wal auradi kaya sekarene pira-pira zikiran wal auradi lan pira-pira wiridan. Ila ida nadaru angin tatkala nadar ya si wong ha ing niat. Illa ida nadaru angin tatkala nadar ya si wong ha ing niat utawa qiraatul Qur'an kharijas sholati ing dalam sejabane sholat. Menurut Al-Imam Suyuti dalam kitab Itqan mengatakan bahwa qiraatul Qur'an membaca Al-Qur'an nah itu tidak butuh terhadap niat. Kata Al-Imam Suyuti. Ya, taubahnya seperti zikiran-zikiran dan wirid yang lain lah. Tidak butuh niat. Terkecuali bila mana seorang itu menadarkan pembaca Quran tersebut di luar sholat. Harusan, fala buddha, maka orang kena orang. Min niatin nadri awil ardi, saking niat nadar awil ardi atau mentokakan. Jadi kalau nadar mah nah itu barusan harus niat. Sehingga ya tidak boleh tidak harus niat nadar. Jadi ketika dia baca Quran dia harus meniati nadar. Saya baca Quran karena memenuhi nadar saya. Kalau selama itu tidak dinadarkan maka tidak butuh terhadap niat. Nah itu jauhannya Al-Imam Suyuti di dalam kitab Itqan. Walau ayyana lan lamun nantukaken ya si wong az-zamana ing zaman masa waktu fatarkuha walau ayyana lan senajan nantukaken ya si wong az-zaman ing zaman fatarkuha mangka utawi ninggalakenane fatarkuha mangka utawi ninggalakenane qiraah lam yajuz iku ora wenang ya tarku. Intaha wis tutup ya qauluhu Al-Imam Suyuti. Wa fi qutil qulub wallahu a'lamu bissawab.